Ambedkar Model College. Babulal Engti তেওঁক সম্বৰ্ধনা জনাব বিচাৰিছোঁ। তেখেতক মঞ্চলৈ আহ্বান কৰিবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। প্ৰথম হয়, তৃতীয় কাৰ্যসূচীত আমাৰ কাৰ্বি আংলং বৰ্তমান শৈক্ষিক দিশত সমস্যাৰ ওপৰত We welcome you, welcome today, Teachers' Day. We welcome you today so cheerfully. On this very day. Sunshine over there. There is a sunshine over there. It's because today a Teachers' Day. There is a sunshine over there. There is a sunshine over there. It's because today a Teachers' Day. Seminar bibom pen mane angthek chetheklongledet. Athe isi program an isi program bi pute suri isi amonit chetong pute dak rat nelitum abangke lapu rat apoisa isi ke khoros ta do. Amatsi isi bak ale chetheklong nangji pu jalo he. Amatsi Karbi Anglong Primary Teachers Association pen nelitum Central Committee pen isi chingvai pame pen isi lam cheparai pensi non aboi abangke seminar system bi nangnelo. Education current situation jitu, state government ba dak SSA pen sitame Primary Education Department pen sitame pipi ma nangpinkhat order kipi, laso order ke follow dam ahut teacher atum kesung keboi mane joike adim ta do, sungkrung adim ta do, laso aphuthak le chingvai nang. Lasi nelitum akaprek sitame alhi hanghedetlo, nelitum teacher angbong chingvai ra sitame chokche, department atum officer atum nangchinidun nangji. Lasi neli ahin pensi pini mei kepha alamthe sitame, nelitum non current jitu la non amat kesung alam aphuthak abangke lahai henlo, adhek abangke rat pen ta labang kosonsi pachunji ma pu sitame ethe hiri dolo. Laso ateng pensi mei kepha alamthe pen sitame bihekkoi abangke la Shiksha Setu abangke nelitum Karbi Anglong Primary Teachers Association ba 3000 a teacher abangke nelitum ke welcome. Athe ladak kadokave teacher adata pen danglok, student adata pen danglok, madu student sitame record avedetji ingbo chokji pu abangke ladak ke avelo. Sitame laso keklem kedam ahut bihekkoi abangke teacher attendance kechipi ahut network avedet adim ta do, ba network do sitame ahut pen ke avedet dopo, la attendance abang success det titi, successful pu nangklangkledet titi si, dhurilok 9 baji sirkep pen class po 15 minute, 9:15 an abangke teacher atum attendance chipi, ba morning assembly doji. Laso attendance kipi ahut jongsi ha 11, 12 anta jongsi success si pulo tangte, hala teacher abangke laso mobile si otlotpo. Athe ne absent lo pulo tangte, ne record abangke All India, All Assam ta lerok titi. Digital pinak mati. Amatsi la attendance success si tik tak ke mobile si parking dirdarpo, lo abangke than abangke pangkre, than thekthedetpo. Lasi nelitum pini ladak education aphuthak kachingvai abangke lahai problem aphuthak abangke lahai lo je, klardak pen lo non 1 August pen ke class ingpupo, la government, Assam government pen order kipi ateng pen 15 minute angbong si attendance pilap nangpo apot, laso 15 minute angbong attendance kipi ahut jongsi hala teacher attendance success si pulo tangte, aba isi a video chebonaipo, a video uthai pleppo, screenshot bikokpo, mane dhorok, block officer atum do, cluster level do, technical ke-or atum ta do, TRP kedo atum ta do, latum aphan send plotpo pulo. Lasi lason ahut a teacher abangke class korilo sitame technical problem ajoine amat attendance pinodaklo. Lason jongsi nithom phli absent doverpo pulo tangte laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame state government along chingvai pisi madu teacher aphan sitame action enlongle pulo, laso aphuthak ta isi lo. Lapen mid day meal sitame ladak government tangte pubompo problem ave pu sitame teacher atum ke face atum si chechini. Sang nangle ahut poisa nanglele, poisa nangle ahut sang nanglele, laso ke manage ketun kedang ta isi kasiksak do. Komane teacher atum abangke thekchini adukan joikepo, sang nanglepo, han abangke ram ponbom kadokave pon lason tunbom dun ta do. Komane teacher ke lason thekthedetpo, asang biret biret lason ta mo poisa nangle si ketun lason ta do. Lasi nelitum abangke nini nithom angbong sang kepilo pulo tangte mid day meal la han kenam kadokave apharman sitame government atum school SMC accounts along poisa palut lap nang pulo. La isi lo, ako isi a-problem abangke all Assam 33 district do, lason angbong pen netum West Karbi Anglong, East Karbi Anglong abangke 2011 April achiklo pen till date an LAMPS along pen school hem an headmaster atumsi sangken dam amethang poisa pensi chekhorot nang. Lasi netum kedamtang sitame Karbi Anglong Primary Teachers Association pen DMC aphan netum lo pilo je sang non abangke headmaster atum LAMPS along sang pen dam nangnelo. LAMPS atumsi kaprek kaprek a-district atum ason school along thon dam nangpo. Laso hiri dolo, pini labangke August chiklo pen klempo pusi latum officer atum ta ningje kanglo, council along chingvaipo pusi ningje kanglo. Ako isi abang abangke system nangchelar bomlo, nangtum ta aphrang ke lo charli ahut abangke teacher atum question paper nangpiji, buhi nangpiji. Sitame non abangke labangso abuhi sitame aningkanvang ta nangpiver sitame non aboi abangke la evaluation pu ningkan si first, second, third, fourth do. First evaluation abangke buhi ta nangpipe bo. La amatsi la teacher atum si ajahak atum abangke 10 toka, 10 toka buhi namsi student atum aphan la first evaluation abangke exam ke-en ponlo. Lasi non abangke labangke to government ta isi election pining ke kadokave amatsi derchot pahelo nanglepo. Nanglelo pusitame kevangji lang exam abang abangke jitu la Gunotsav kosonsi la question ke-en ma hala kene laso ateng pen abangsi la kepabong long hai sitame laso do do mati lahai sitame every Saturday sitame student aphan abeng hoi ponsi kevangji lang Gunotsav abang joike pen pu laso aphansi. Sir, isi nang arju na. La, kono pen la ke-ongdung athanda atum kaningje do mane la SMC account abang la. Oh, to la ta mesen alam lo, neli nangthan-ikpo. Aphrang ke AGBB lo, aphrang ke AGBB lo. Sitame dak non neli ke headmaster kalidet ma la-an chini-e, sitame neli chinidun ateng pulo tangte mid day meal an abangke Assam Gramin Vikas Bank account alongsi palut. Sitame kaprek kaprek construction, kaprek kaprek lahai mane grant in aid apoisa, pini ne ongdung ongdung apoisa abangke kopilo ho hala Canara Bank di, Canara Bank alongsi hadaksi transaction pusi pu. Sitame neli lam kali bang 3000 teacher alam hoisi neli ningjelo je laso transaction abangke non 5000 lutlo pulote minute angbong 5000 withdraw klangde ti laso poisa konat tong damne, koson tong damne pu mane headmaster atum ta manghu-et titi pu alam lo. Lasi bank abangke State Bank ta chok, Canara Bank ta chok, ajat bank ta chok he. Sitame expert education along, education jitu la National Education Policy laso alo ateng pulo tangte all responsibility SMC. Isi government pen fund pilo pulo tangte ladak meeting do nang, resolution do nang, laso atengsi tangka poisa do nang, keklem kejok le klem ta chok hai, sitame isi systematic dam nang. Rong main road lo lake. Langroi keplang del lo. Pasal ho panda la, lason ma. Rong isi ta lo. Oh, la osomar tong kanglum thupi ha, nampak de. Nang gamusa sang sini mati ko. Ne ma. Oh, nang. Don tin ingnung laplo. Don tin ingnung lap pen ekdom, ekdom basi selo. Hormu ta isi banghini ke hingno abang dolo. Arong amen koson ni? Arong amen ke, arong amen Sarso Bero. Tekelangjun di? Tekelangjun Sarso Bero. Anke don thu ta inglum-etlo, 60 ne 65 ghor ta inglum-etlo. Lapen anke nelitum arong ta non kechetun sedang ta kosto lo bang ali usa dhok chetunlo. Lapen hala ajo sang mane tuwe tudap pensi nangkanglumlo. Tudap nangkanglumlo he, adap prang nanglumlo he. Non la 12ta ke bang hong se dhok nangchetunlo. Te non? Aningkan, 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 aningkan lo. Kopi pusi la-an an lang kethelo nangtum arong laso alam? Laso alang roi kechetok do uhu. Roi nane hodoi dak pen ta do. Anke hala koson pu hala soro, Manduli. Manduli aroi pen ta lang nangle. Long ni selam semar nangpo. Bridge kethe, mane heavy bridge nangpo. Non ke bridge ave mante? Non bridge do sitame laso bridge abang, ini temporary ason mandetlo. Non ada non chukat. Mane rore ajarlo, mane temporary ason system cheplangdetlo. Mane alam abang lason lo je non abang heavy bridge selam nangpo. Heavy bridge semarlo putangte mane ajam the chetpo alang kedam ta mane fast chetpo lale he. Pen bridge ke ante isi ta choma mante isi ko-an? Ini nang bridge ta. Kecheng pen ho rong angbong anta nang ya le. Ini ne. Aningkanvang ta lapuson lang the pen si chak nang ma? Mane ningkan isi angbong batai phli pho mane lason lang nanglumlo aningkanvang ta. Sung pulo. Oh, sung ta sung pulo alam lalo he. Kedo pen chenglok, kecho kejun, punon ma nane nana ke barji sitame mane lason ver ajarlo mane. Mane hem pen le na nane barji sitame hadak pen mane nangchethek-et abang vang longlelo mane hadak pen gamsa sitame, papine pina sitame lason pensi mane tovar bengvang si mane aro dak pensi chethekpon si mane nahok ta bar thu nangpo lason ajarlo. Se la Team Karbi Anglong kethe keding atum nangkerap thuthekji aphan mane nelitum ahin pen choningrilo. La chainon puno di bo phak puno lahai kekok ta mane kesiksak dolo. Ethek ke la kekok ahem pusitame inglum laplo, vo punon ajat punon ta chothai ave dothai ave. Chainong han sitame tovar ajosi ethek ke vanlo. Van un-e atum ke pusi kok pronglo hem alongsi. Te kedo ahem ke koson son la? Kedo ahem ta puthakthaklo, adon pen adon abang ke inglum laplo, pen kanglumle pusitame kedo siksak dak asonlo, je kesang athai ave, ajat athai ave, kechotun chodang athai ta mane ekdom lang nanglum lap ajarlo. Sok sang lapuson kenahok? Sok sang kenahok abang ke non make thek theklongle lang. Sita mane mane hem do tahai pu mene anuttin amat ke pangtui krang kekim thekthe mati. Lasi lalo. Alam abang ke.